tenemos DEA nomás. Ya. ¿El guante? Guante, aquí tienen que haber. ¿Bien? ¿Podéis mover la pata o no? Amigo, por favor, con mascarilla, tienen que estar acá. Con mascarilla, ¿ya? Sí, sí. ¡Ey! Ven. Ya. Dale. La máscara de Lera, ¿dónde la tenés, Miguel? Buena. Bien. Mira, abajo, ¿Qué fue lo que te pasó? el pitón está con muchos pares, lo abrí y lo bloqueó la pata. No hay máscara, weón. Te la di. Allá, toma. Tómala. Está nueva, así que tenés que darlo. Ya te uno de tus guantes. ¿Pero sentiste algún tirón? Ahí ¿Sentiste algún tirón, algún sonido de hueso? ¿No? El sonido es muy fuerte. El pencazo.
Marcial. Marcial. Baja. Diego, ayuda a lo que tiene que bajar. Estamos sin agua. Estamos sin agua. La otra mi corte. Pégale pitonazo adentro. ¿Estamos listos? Ya. Vamos. ¡Ey! ¡Para! Allá. Vamos por allá. Por la otra entrada, vamos. Sí. A ver, cuidado. ¿Dónde quería el corte? ¿O el primer hachazo? Va a salir a ese por acá, weón. Ya, loco. Calmado, weón. Ya, hermano. Acá te mamo. Ya, mira, acá no fuego. Allá. Ya, cálmate. Cuidado. No, con la punta. Te quebráis. Pensé que estaba más débil. Eso, ya. Mete una y le clava como un chico. Eso, mi viejo. No veo fuego. Abajo, con fuerza. Cuidado, Gustavo. Cuidado. Tenéis fuego en la pieza al lado. Ya. No es la viga.
bajar algo. ¿Queda algo más o no? Sí. No, ya no. Ya. No, ya no. No, ya la voy a por favor. Voy a dejarla ahí al lado. Pero Augusto, mira dónde estáis tirando, pues weón. ¿Estáis bien? ¿No tiene agua? Ahora se me traba la wea. Ábrela. Ábrela, ábrela, ábrela. Se está trabada. Ya.
Aquí, por arriba. No hay fuego. Nada, no hay ni una weá. Entonces el humo de allá adelante. Hay que esperar a este acá. Volca porque abultó para arriba, acuérdate. Aquí al lado afuera hay un bichero. ¿Me doy la vuelta? Sí, entramos por allá. Aquí a la mano de izquierda ahí tenía un bichero. Aquí. Pásame la... ¿Y esta que tenía aquí? Cuidado, Marcial. Cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado, cuidado, cuidado. Lo vi. Ayúdame atrás, con la línea. ¿Se enganchan algo? Allá me da la vista. Cuidado. Sí, sí, sí. Necesito un poco más de línea. Deteniente, ¿necesito más línea ahí o no? ¿Del otro lado? Sí. No, un minuto, 2 minutos.
¿Cuántos son? Déjala aquí en la orilla nomás. Sí. Después los que no han trabajado la entrarán la weá. Cuidado, Marcelo. ¿Estás por el otro lado, Octava? Ah. Amigo, amigo, baje nomás, yo estoy aquí atento. No se preocupe, bájese nomás.
porque ahí ya estaban las vigas para la cagada. Claro, hasta ahí ya va a tener puro bombero ahí. Mira, trata de hacerlo trabajar por este lado por último. Ok. Está más estable, porque para allá están todas las Ya. vigas, Ok. no le queda menos que esto. Miguel, ábreme cerca de la escala, donde sea más cómodo, pero cerca de la escala. Ya, ok. Ya. ¿Te queriste subir arriba del B? Eso voy a hacer, gracias. Mi teniente, Saca Ya. esa línea y te vienes conmigo. pero esta está más larga que esa aún. Bueno, quedémonos con eso. Con esta llegué a una tercera habitación al interior, cuarta habitación, que están destechando por el lado de allá. ¿Ya? Y la apagué al tiro, así que estoy aquí viendo si es que se vuelve a prender algo. Yo no tengo estómago, así que ya tragué mucho humo. ¿Me devuelvo con el visero? A ver. ¿Cuál caja quiere sacar mi teniente? Esa. ¿Se puede o no se puede? No, no se puede, tiene que estar pesado por un lado. Dale, ventila, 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 ventila. No, si no la va a sacar, la va a parar.
la tiene? Pásame el hacha, mi teniente, para sacar las latas que tengo aquí. ¡Mi teniente! ¡Aguanto! ¡Ey! ¡Ey! ¡Acá! Dale, dale, dale. ¡Ah! Es como una nevera.
Oye, hay juguetes de un niñito aquí. Están intactos. Hay juguetes. Algo cansadito, pero se hace lo que se puede. Ya sí, si me dan el espacio, yo me meto para allá de remojo. ¿Quieres que me meta o no? Ya vale. ¿Ah? Dale. Tú dime y yo mojo nomás. Cuidado, perdón. ¿Dónde? Ya. ¿Ahí más? ¿Queréis pasar a entrar aquí? Cuidado. Este es baño y al fondo, no es para el fondo, hay que meterse hasta el fondo. Sí, nosotros nos hemos comido todas las alarmas, pues bueno. Sí, chucha, perdón. ¿Esta cuenta aquí? Dale, mira, están llamando para allá para que te vayas, espero en el viejo. Dale nomás. ¿Ya la tomamos aquí adentro? Sí, no. Sí. No, si con la línea yo me mantengo, si el tema es remover nomás. Sí. Mira la lucecilla, la roja. Puta, no alcanzó esta vez, no se puede. Va para el lado del B1. Dale.
Mi Gaby, voy a entrar a mover esas dos latas de allá. Ya, bueno. Para tratar ¿Necesitas de... ayuda? ¿Ah? ¿Necesitas No, ayuda? así nomás. Ya, vale. Sí, para que descansen los demás, igual somos los mismos.